On peut savoir où tu vas aller? La France. Elle est bien bonne. Maria aussi voulait partir. Un jour, sa mère mourut du choléra. Alors, elle fit sa valise et monta sur un grand paquebot avec ses cousins pour partir vers l'Amérique. Le voyage fut très difficile. Maria et ses cousins durent rester dans la soute, tout le monde était malade. Après plusieurs jours de traversée, Maria arriva enfin à Ellis Island.